Hello viewers, once again welcome back to my another video. Today is a very special day. I'm going to explore Ekham village under Wokha district. Ekham is one of the tobacco free village in Nagaland. And I'm not sure, but heard that Ekham is the first Christian converted village among the Lotha community. Okay, keep watching. Let's start. Finally, etia punchise Ekham to, Ekham bosti laga main gate to etu ase. Aro moi age te koa nishina, tobacco free village etu ase. Yate bhal para likhi dikena ase. Tobacco, Alcohol and Drugs Control Board Ekham, Ekham Village Council para likha laga ase to. Yate to gahori khan, guru khan bi time time bishi kati diye, kati kena bishi ase. Upor te ekbar sai sabo. Yate monument ekta banai di kena ase, etu ki laga ase sabo. First Naga to obtain foreign education. US te kiba kura laga ase, etu laga history bi olop ase, moi toh bhal para toh najane. Sanchamo Chungi, 1882, 1956. Yate likhi kena ase. Opor te ekbar sai sabo, bosti laga bitor te ekbar sai sabo. Ekham ase etu. Etia bosti center punchise. Eman bhal para banai kena ase etu. Rest house ekta ase etu. Morung ekta ase. Lotha kotha para morung ke chumbu koi. Rubber khan tu enika banai na sukai. Yate ekta likhi kena ase, hoile bi Lotha kotha para ase, moi nabuje ki ki likhise. Centenary Memorial Tower yate phale jai ase. Yate phale ekbar jai sabo. Yate ase Ekham Baptist Church site for Centennial Memorial Park with Nongying Hill ase, offering by Mori Clan. Yate phale ekbar jabo. Etu bishi meaningful ekta ase step toh. 100 step ase koise, etu tak toh 25 years silver jubilee laga toh etu tak ase, 25 step toh yate para toh 50 laga ase. Bishi creative para bana laga ase, meaningful ekta ase step toh. Etu tak toh golden jubilee 50 step ase. Aro etu yate para jabo. Yate para 75 laga ase etu. Aro etu Centenary Memorial Tower etu ase. Eman bhal para maintain kurise. Lock mari kena ase. Jubilee Centennial Memorial Tower Foundation Stone laga Ekham Baptist Church Centennial Memorial Park and Tower laga etu yate bishi hali kena ase. Iramu Ingkau Chungi Memorial Baptistry. Tai la memorial te bana laga ase etu. Eman sundor, bhal ase jaga toh. Moi yate ahi kena hudisile, etu first Christian converted bosti te ase koise, Puri Poramba koa. Etu confirm thakise. Moi toh eni huni kena thakise, hoile bi eni olop detail toh jana nai. Hoile bi etia ahi kena bosti te hudia time te first bosti te etia ase koise. Church phale ekbar sai sabo. Church tu etu ase. Eman bhal bhal banai kena ase. Ekbar sai sabo. Ekham Baptist Church. Bishi sundor ase na jaga bi na, eman bhal ase. Wow. Sabi na, compound toh eman bhal. Playground nishina ase. Architect design bi eman bhal ase church toh. Lock mari kena ase. Church bitor te ekta ase. Purana laga church building tu yate thakise. Etia notun construction hoi ase. Ekham Community Hall. Tobacco free zone. Tobacco use is not allowed. Age te koa nishina, yate toh council, village council para loi kena church, student body khan bishi strong ase. Yate tobacco, rotak, etu khan use kuribole bishi strict ase. Etu ase council hall, community hall. Okay. Ekom laga, Ekom bosti laga toh eman thaki hobo. Bishi sundor ase. Aro age te koa nishina tobacco free village. Yate eko napai. Eni gutka, tamul pan laga tok sok bi, tok phila laga bi ekta bi dikha nai. Bishi strict ase. Aro bosti bi eman sapha sari bishi bhal ase. Okay, thanks for watching and see you in next video.